Yiem naaiv ndau ga'ndiev video gorqv ndau yiem bung biauc maengx buoz ndau ga'ndiev ndau, maaih norm nzangc siqv nor wuov, gorngv taux haaix dauh muoz-doic maiv gaengh đăng ký nor se nzienc naaic mingh tengx yie nyiemz zunv nor se deix haaix zanc nqaang daaih yie maaih haaix norm video yie jiux daaih nor se mbuo yietc kaaix muoz-doic aengx duqv mangc oc. Tov laengz zingh mbuo kaaix muoz-doic. Tov buangh mbuo kaaix Iu-Mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie aengx duqv phép zuiz taux mbuo yietc kaaix bun mbuo kaaix muoz-doic mangc dangh yie mbuo naaiv deic-bung oc. Ih hnoi yie daaih zoux gong, daaih buov ndeic naaiv, aengx hitv zingh dorng yiem zengv yietc norm dorngx zingh dorng hlang da'yietv wuov norm dorngx yiem naaiv ndeic. Yie aengx duqv phép zuiz taux mbuo yietc kaaix muoz-doic mangc dangh yie mbuo naaiv deic-bung oc, mangc gaax ninh se fungc deix nor nzueic oc. Yie mbuo naaiv deic-bung Iu-Mienh yiem naaiv se fungc deix nor zoux nyanc zoux hopv se fungc deix nor oc. Mbuo kaaix Iu-Mienh muoz-doic taux yie mangc oc. Naaiv se wuov hnoi buov ndeic, buov ninh laanh faaux ndau daaih naaiv se nqaanh. Yietc kaaix dongh naaiv nor, zinh zorng naaiv se yietc kaaix nqaanh. Deix se ninh laanh siepv, hiaangx siepv. Dongh diuh gauv naaiv, diuh gauv naaiv se nzuonx yie mbuo biauv. Naaiv mbuo aengx yietc kaaix mangc dangh. Naaiv deix se zinh nor horqc dorngx. Yiem ndiev se yie mbuo nyei cin horc nquenc yiem ndiev oc. Naaiv se yietc kaaix yie mbuo naaiv deic-bung se hnangv nor deix. Lingc se 1 hnyangx zuangx duqv 1 cun mbiauh lorqc. Weic zuqc maiv maaih wuom daaih se ninh zuangx maiv duqv 2 cun hnangv ndiev baeqc dorngx. Yietv daaih se weic maiv maaih wuom, nyic daaih se weic naaiv mbuo naaiv lungh juangv daaih. Ninh zuangx maiv duqv 2 cun, zuangx duqv 1 cun hnangv. Aengx cuotv liuz nor se mbuo zuangx ndor dopc naaic, mbuo zuangx ndoih zungv zuangx duqv. Mangc naaiv oc, yie mbuo naaiv deic-bung se za'gengh la'sic nzueic. Naaiv faaux naaiv daaih yietc kaaix bei bung se yietc kaaix jiex zorng. Bei bung yietc kaaix jiex zorng hnangv. Naaiv yie mbuo nyei biauv se yiem nor jiex zorng mbienv jiex huaav oc, yie mbuo nyei laangz aqv. Naaiv yietc kaaix bei bung se yietc kaaix jiex zorng huing gormx nzengc. Nor deix se a'cangv guinh aengx guinh nzuonx. A'cangv yie gorngv ih hnoi yie daaih zoux gong daaih buov ndeic nor wuov, se yie horpc zinh dorng buov zungv ndor hnangv nyei, hitv mbuo yietc kaaix taux yie mingh mangc dangh. Mangc dangh yie mbuo naaiv se ih hnoi maaih i nyungc yie oix zuiz taux bun mbuo yietc kaaix i nyungc ndiangx. Yiem naaiv ndeic nyei ndiangx yaac nyanc duqv benx nyei, yie oix zuiz taux bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mangc, aengx oix gorngv taux deix i zungh ndiangx. Naaiv yie oix zinh dorng buov zingh ndeic. Zinh dorng zieqc zungv ndiangx nyei. Naaiv maaih deix maiv gaengh zieqc dangh daaih aengx waan waan baav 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 daaih buov nzengc. Buov zieqc mingh se zunv bieqc nziec nyim, nziec gu'maeqc nyim, zorng maeqc maah. Taux ndau naaiv, hitv naaiv, yie aengx buatc zungh ndie yiem naaiv. Mv zuqc ndie nziex maiv gorngv mbuo zungv ganh zungv hiuv duqv nyei bei orqc. Naaiv ninh longc zoux haaix nyungc fungc deix nor longc nor. Mv zungh nor mbuo ziex zungv hiuv nyei bei, zungv se ga'lingh singx. Naaiv yie oix gorngv taux bun mbuo i nyungc ndiangx wuov. Da'yietv nyei, naaiv mv zungh se naaiv mbuo buatc nor biouv naaiv hnangv nor biouv naaiv mbuo buatc guenx aqv. Naaiv buoz jieqv mingh buov gau, douz nzaaux, nzaaux gau zaangh, buoz jieqv nyei mbuo kaaix. Mangc naaiv, naaiv norm naaiv, mv zungh se yietc zoux gong gaaix yiem yie mbuo naaiv, yietc zoux wuov ndorm nor norqc nor nzueic. Naaiv, ndorm maaih mv zungh biouv se ninh se ziangh camv, ziangh gitv nyei. Naaiv, hnangv nor se nyanc duqv. Nor se zungv se gorngv gaax yiem naaiv ndeic dongh hnangv hnyangx, duqv naaiv 3 hnyangx 4 hnyangx zaqv guei liouh zunv nor, buo hnyangx se ninh mv zungh se la'sic gitv. Naaiv mbuo mingh ndeic se mbuo maiv nzauh heix, maiv maaih ga'naaiv nyanc oc. Nor se gorngv gaax, zungv se gunv se ninh se la'sic maiv kuh nyanc zungv aqv. Hnangv naaiv se ninh maiv zeiz hnangv wuov deix nor, gorngv gaax hlo hlo wuov deix ninh gaam. Aengx nyic daaih nyei, yie aengx oix fepv zuiz taux mbuo yietc kaaix. Naaiv weic mv zungh ndiangx naaiv, mv zungh ndiangx naaiv weic haaix nyungc yie liouh zunv. Orqc, naaiv zungh se qiex dongh wuov zanc daaih wuov se yie mbuo se kaaix mingh ndau muoqv ndau ga'ndiev ndau ninh nyei guan nyanc ndiangx-nzungh. Mienh gorngv mbuo Iu-Mienh se guaix ndiangx-guan nyanc ndiangx-dueiv. Guonv nor se ih hnoi se yie mv zeiz gorngv taux m'ziex waac wuov. Yie se gorngv taux mbuo naaiv se mbuo se Iu-Mienh mbuo guaix nyanc ndiangx-nzungh. Wuov zanc yie mbuo faix wuov se yie mbuo se guaix daaih naaiv ndeic gaeqv ndiangx-nzungh mingh muoqv ninh ndiangx-nzungh daaih, mingh nzaaux nzengc fai guaix nzengc daaih, mbuo guaix nyanc thoải mái, yaac mbiaatc, yaac gaam, yaac kuv. Naaiv se da'nyeic zungh oc. Naaiv da'yietv zungh se domh zungh naaiv, domh zungh naaiv yie gorngv taux zungh gong gaax naaiv, ninh youc sui nyei, youc maiv kuh nyanc. Guonv se guoqv zengv, an zengv dorngh baeqc fai se mbuo ziemx supv ziemx nzaauv, tanh ciu, nor se ninh zungv kuv. Aengx nyic daaih se gorngv taux zungh ndiangx, zungh se qiex. Naaiv weic zuqc weic haaix nyungc naaiv yietc kaaix haaix lauh zungv maaih, haaix lauh zungv mbuo guaix nzengc zoux ndeic, caux ndeic ndiuv buov ndiangx wuov, buov ndiangx naaiv se yietc kaaix ndor ndiangx mbuo zuangx daaih hnangv, maiv zeiz naaiv se maiv zeiz giemh oc. Giemh nor se mbuo se ganh nziex mv guaix oc. Naaiv se gorngv bun yietc kaaix liemh nzoih yietc kaaix muoz-doic hiuv duqv oc. Naaiv da'beiv naaiv gorngv taux giemh nor se mbuo se oix zuqc buov weic nongx ndiangx. Guonv nor se naaiv se mbuo nyei ndeic, mbuo oix zuqc ndor zoux ndeic nor se haaix diuh ndiangx mbuo guaix mbuo liouh, oix zuqc liouh nor se mbuo liouh. Gorn aengx zengc daaih haaix diuh ndiangx mbuo maiv zuqc liouh nor se mbuo aengx guaix daaih zoux zaangh. Ndiangx mbuo gaeqv duqv yietc ndui, yietc ndui zaangh ndiangx. Naaiv aengx gorngv taux naaiv weic haaix nyungc ndau ga'hlen yietc kaaix zorqv zaqv nzengc. Guonv aengx liouh zunv zungh naaiv se mbuo liouh daaih yietv daaih mbuo liouh daaih bingx laangh, nyic daaih mbuo taux haaix zanc mbuo aengx oix nyanc ninh nyei ndiangx-nzungh, mbuo aengx duqv muoqv daaih nyanc. Guonv nor se ih zanc maiv muoqv. Ih zanc gox deix hlo deix nor maiv muoqv. Naaiv se gorngv daaih bun mbuo kaaix, gorngv diqv dien bun mbuo kaaix, yie mangc diqv dien. Ninh se aengx hitv aengx taux naaiv, zingh dorng buov zengv ndeic, hitv se zunh mangc gaax ninh buov taux haaix norm dorngx, gorngv taux haaix norm dorngx ninh buov mv gaengh zieqc nor mbuo aengx waan daaih. Dangh yie aengx waan daaih hnangv da'beiv naaiv. Ndau nor buov yaac, naaiv buov yaac aengx maaih ndau, ndau buov maiv gaengh zieqc nor se yie aengx zunv bieqc aengx mingh waan daaih buov, buov ninh mitc deix se mbuo aengx nziec ga'naaiv nyim, nziec gu'maeqc nyim. Hitv buov liuz nor se ziouc taux i hnoi buo hnoi, fai se zaih da'yietv se bei biaa hnoi nor mbuo se zuangx gu'maeqc aqv. Aengx taux deix haaix zanc zuangx gu'maeqc nor yie aengx daaih aengx zuiz taux bun mbuo kaaix muoz-doic mangc oc. Naaiv hnangv mbuo aengx kaaix muoz-doic taux yie mangc dangh. Ndiev buoqv, ndiev maaih deix, maaih deix dorn nor yiem ndiev zingh dorng ndiev mbiouh. Naaiv dongh mv buov biauv, hitv dongh mbuo buatc yiem naaiv diex inv naaiv oc. Naaiv mv buov biauv se yietc kaaix mbuo nyei Iu-Mienh biauv. Yietc kaaix Iu-Mienh yiem buov dorngx. Naaiv gan zengv gau, huaav se maaih yietc norm laangz. Aengx cuotv mingh huaav se maaih biauv camv, huaav se faam-dorngh yiem huaav. Aengx taux ndiev, ndiev se trung tâm mbuo nyei zong sin, nquenc se yiem ndiev oc. Naaiv bei bung haaix lauh zungv nor, jiex zorng lauh zungv lingh lingh huaang hnangv orqc. Zungv zomv dix taux ninh nyei ziangh hoc daaih bun mienh zoux lingh. Ih hnoi faah hlaax feix hlaax se yietc kaaix muoz-doic aengx zomv dix laaih lingh daaih mbuo aengx zoux aqv. Deix zoux haaix nyungc nor yie aengx ziux daaih bun mbuo kaaix Iu-Mienh muoz-doic, fai gorngv Iu-Mienh muoz-doic mbuo ca'lengc gorngv caux mbuo yietc kaaix gu'laanh muoz-doic mbuo gorngv zunv orqc mangc. Gorngv taux aengx haaix dauh buatc liuz yie naaiv norm video maiv gaengh tengx yie đăng ký yie naaiv norm, tengx yie đăng ký yie naaiv norm kênh nor se mbuo yietc kaaix muoz-doic tengx yie đăng ký naaiv norm kênh oc. Norm kênh Iu-Mienh yiem naaiv ndau ga'ndiev video gorqv ndau yiem bung biaux maengx buoz ndau ga'ndiev ndau maaih norm nzangc siqv nor wuov. Gorngv taux haaix dauh muoz-doic maiv gaengh đăng ký nor se nzienc naaic mingh tengx yie nyienz zunv nor se deix haaix zanc nqaang daaih yie maaih haaix norm video yie ziux daaih nor se mbuo yietc kaaix muoz-doic aengx duqv mangc oc. Tov laengz zingh mbuo kaaix muoz-doic. Yie hitv nor yie mingh nzienc ndau buov dangh. Naaiv nzienc ndau buov dangh se nzuonx aqv. Yietc binc ciu daaih bun mbuo kaaix muoz-doic mangc, aengx yietc binc zoux gong. Hitv nor zungv kuv aengx taux ziangh hoc hmuangx aqv nor yie zungv tov fapv buangh mbuo muoz-doic ndau da'nyeic norm video oc. Tov laengz zingh.